Mäi Numm ass Sandra Schwinninger, ech hunn 43 Joer. Schwammen ass einfach well mir mega gefält, dass een trotz Bënnerung fräi ass. Säit 2016 sinn ech behënnert. Virdrun hunn ech awer och schonn ebe Sport gemeet, Kompetitiounsturnen an ebe lo sinn ech zum Schwamme komm. Am Fong hunn ech geduecht, wéi ech den Handicap kritt hunn, dass et Sport fir mech eriwwer ass. An am Rehazenter sinn ech eben a Kontakt komm mat Back to Sport an do huet de Kiné deemools mech gefrot, Kanns du nach schwammen? An ech hunn mech getraut eng Längt einfach ze schwammen. Ech war virdrun säit mengem Handicap ni méi an déift Waasser, dat heescht ech wosst am Fong guer net, Kann ech nach schwammen oder net? Eben elo sinn ech zum Schwamme komm, well einfach dat déi eenzeg Sportaart ass, wou ech kompetitiv nach maache kann. Ech hunn keen Trainer mat deem ech mech austausche kéint, ech hu keng Trainingspartneren an näischt. Wann ee behënnert ass, muss ee kucken, ob si sinn a mengem Fall lo accessibel, wéi mam Rollator, ech kommen net an eng normal Vestiaire eran. A ville Piscinnen däerf een och net mat sengem Rollator, aus Hygienegrënn, dat verstinn ech komplett, eran. Bah, schwammen plus ou moins 4 mol d'Woch. Dat ass esou tëschent 1500 an 2 Kilometer. Meng Ziler sinn natierlech mech weiderzeentwéckelen, meng Beschtzäiten ëmmer erëm z'ënnerbidden. Ech gleewen drun, datt ech vläit un internationalen Normen, Zäiten erukommen. Muss een ëmmer an d'Ausland goen. An do sinn ech frou, datt LPC dat méiglech mécht. Meng Kanner gi mer e bësse Motivatioun, well ech hinne weise wëll, wann een ëmmer erëm net opgëtt, kann een erreechen, wat ee wëll.